Дьире доҕоттор үтүө күннэн мин атым Роман Афанасьев, онно бу Айрон Блок бастакы биэриитэ буолар. Онно бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Алексей Уваровский. Бу билигин Парк Победы кэллибит. Алексейдиин сарсыардаан эрчиллии буолуоҕа. Онно бу блок Алексей Уваровский олоҕун-дьаһаҕын туһунан кылгастык биэрии буолуо. Бу эмиэ атаҕын бу атаҕын үҥэр хаамтараҕын бу. Берегиня вот центрга кэлэн турабыт. Үөрэх түөрүлүктүгэр былаан боҕолаар мен. Кэрэ аҥардар эйиэхэ внимание улаатта диэн вопрос кэлэрдиэххэ. Кавер стоппут. Наһаа маннык буолуо дьаһана ахтаҕын дии. Эдэр хаспытыгар диэн девиз диэн буолар. Бу бүгүн оонньууларын үһүс төгүлүн кыттаҥҥын бу китинчирбэ кыһылаах оонньуулар кыайыылаахтара буолан таҕыстын. Онтон бу хайдах барыта эйиэхэ саҕаламмытай? Ким сүбэлээн-амалаан бу 19 сыллаахха кыттар эппин диэн туруммуккунуй? Эбэтэр бу оҕо сааһын эрэ санаата буолар дуу? Оннук буолар. Мин оҕо сааспыттан бэйэм спорка бастаан кэлиэхпиттэн. Оттон спорка кэлэн баран уже дьарыктанан аҕалаан улаатар арый улаатар кэммэр Дыгын оонньууларын көрөн өбүгэ оонньууларын уже дьарыктанан аҕалаабытым. Убайбар тренер бар. Ото киниэхэ дьарыктанан аҕалыныахпыттан барыта сразу миэстэтин булбута диэххэ баҕа санаа. Дыгын оонньуулара миэхэ чыпчаал курдук буолар этэ. Холобур, сахалыыбытын оҕуоруйаҕа ол иһин именно Дыгын оонньууларыгар кыайыылааҕа буолуохпун баҕарабын диэн хаһан эрэ кыра дьоммун баҕа санаа туруордаҕым дии. Оннукабын аһаа үһүс үһүс кыттыыбыттан иһитистим. Онтон туох буолла? Сыралаах үлэм түмүгэ түмүгэ буолла. Барыта үлэттэн таҕыстаҕа дии. Онтон бу үһүс сырыыгар кыттаргар туох уларыйыы киирдэй бу бастакы иккис холонуугуттан? Холобура дьарыккар дуу, эбэтэр аһылыккар, питанияҕар дуу, эбэтэр туохха Это дии барыта буолар. Эми барыта киирэр тоҕо этэр. Иһин бир опытыра ниһаан бу. Күрэхтэһэн күрэхтэһэн киһи опытырар, бэйэтин билэр буолар. Маннык буолуохтаах, маннык сыыһа, дьарыкпыт уларый дьарыкпытын кытта уларыттыбыт. Онно кырдьык ас туох өттүнэн эмиэ ынырыктык битэмиин өттүнэн ынырыктык хайаатыбыт. Опытырдыбыт диэххэ билэбит уже билигин хардаҕын. Онтон оннук уже профессионально диэбит курдук. Дыгын оонньуура буолуон иннинэ туох санааҕа ылбыккыный, хата бэйэҕин устарыкылаабыккыный, туруккун? Быйыл олох отоннук подходтаатым диэххэ. Тоҕо диэтэр, киһи бастаан бэйэтин билэхтээх буолла. Мин хайдах маннык гыннах күрэхтэһиини холобур хайдах гыннахпына үчүгэйий, типа хайдах гыннахпына аман арыы уоскуйабыный диэн. Бile кими да үтүктүмүөххэ наада бile. Холобур атын спортсменнар бile хайыылар батта бары профессионально олох глубоко оннук дьиэлэригэр аналлар тугу да гымматтар диэбит курдук. Чисто оннук утуйан сынньаналлар. Миэхэ буолла арый туох этэ. Наоборот, бэйэм чувствуйдаабытым уонна манна кэлэн бараммын дыгын буолуон үс иин, икки иин күнүнэн олох сэргэх сылдьыбытым. Мин биир энергиябын тута доҕотторбун кытта ыллаан-туойан, айылҕаҕа тахсан арый оннук ыһыртахпына активный отдых арый оннук ыһыртахпына туох этэ миэхэ чэпчэки этэ быдан Онно оннук ылайан бараммын кэлэн ыныр үчүгэйдик утуйар этим. Ол онтон бүтэһэҕэр дылы оннук сылдьыбытым. Даже буолар күн иннинэ эмиэ олох хойукка дылы туохха тиийэн, үс хотуҥҥа тиийэн аһатан сиэтэн көрдөһөн дии курдук алаадьылаан. Холобура инник активно доҕотторгун кытта доҕотторгун кытта сынньанаҥҥын долгуйуу индиэн Аа, оннук буолла. Олох аһардан кээһэн буолла. Холобур доҕотторум хайыллар этэ. Типа дьиэҕэр сыт утуй диэн этэллэр этэ, мин эппитим кинилэргэ үчүгэй баараммын маннык ырыттахпына быдан хайыыбын диэммин арыллабын, быдан сынньанабын. Онтон главное это бэйэм туохпун биллэҕим дьэ. Чувствуобуна подходпун. Алексей бу хасырдаҥҥа эрчиллии киирэххэ туохтан саҕаланарый эн күнүн? Туох туохтан буолла кросс аҕыйах мүнүүтэлээх кросс онтон сүһүөх эт былчыҥ ууннарыыта ититиитэ саҕалахайын үүрүөххэ маннык манан да маннык түһүүрүөххэ потолок индиҥи тиийэ дьитин көсө дьитин Антон оннукка тиийиэххэ наада холобур өссө кэлэ тиийиэхэ өссө даҕаны эбиллиэхпин сөп буолла. Чувствуйдугум буолла холобур. Хайдах эбиллэри. Оны ахара ин дьонно хатар техникаланар нык ахара дьонно дим баала де. Интервальный культта. Нанилар барылар де. Тону та мен то туох булла. Потолоктарын кыйлар дихер дьоннор. Бэҕэн то жабарата жар кеминен жартанар буллаха холобур. Кеминен хин биркәләр булла. Тук-тук-тук. Онда туох ба. Айылга уллай. Та. Киһи бәтин туктан ба. Үлэтин үлэҕин хөпкө таптаххына дьарыккын катаптахын бир эбиллэн иһэҕин буллаҕа олор үлэлиир киһин бир ситиһэр. Тоннук боростуойдук. Күннүкү көрөн баран диэбэ. Төбүттэн аалаан разминкаланыахха. О, разминкаламатам. Дьэ, дьэ, маннык хайаатым бу. Кэнниттэн. Олох кыраккантан нига охорбойня. Ханныбытын Туот, ханнина дьон башка ngырен ала. Активно даҕаны, утуйабын даҕаны, онто кыралаан маннык ханна ыҥыралларынан сүбэлэһэн рекламалаан диэбит курдук кааннык. Ата суета оҕус эмиэ даҕаны. Дьиҥэр дойдубар иин барыахтаахпын оторо. Нуордахпа дьа шүдү кынньанабым бир. Хайдах курдук хынньанаргын ордороҕун? Активно активно онда холобур маннык бэйэбин биле дебе уу маннык олох ыган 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 баран бидде хайыыбын дьарыкпар инча бидде киирэбин ол дэлби эстэн халайаан хайаан хынньанаан барабын дьэ Холобура режиммин булан активно олдох эйиэхэ сэниэ биэрэр дуу, ороор өскөтүн ылыах чатаҕын дуу ханна буолааччыный? Туох буолла? Бах эйгэ дьарайкини онон мана хатаҕалаан тамматан сытынан диэ кудук. Тонник адреналин оҕустуга. Киһи эмиэ баар эмиэ билиэхтээх буоландык эмиэ. Хара эмиэ халайаагын хата тохтоохха утуйуохха Себин хептеҕин хиннан диэ. Барыта иһин бир туохтаах буолла. Потолоктаах буолла. Ол ограничение. Эмиэ наһаа мээнэ өрө баккара диэби курдук кэминэн. Одан манна чашкалаан көрүөххэ кырдык. О, атаҕым олох. Барыта да сылдьар ол. Ну, зарекалатам да ратай. Ратам. Билегин бүгүҥҥэ хамнанар таам. Та онно иһин активно ханньанар буоламмын арый туох. Эти ханар чэй дьаама. Туга хоох. Уйбаттар туох. Бүтэһигин бу хайын ханна баран кэллэ? Тон туохха Бороҕоҥҥо били спартакиадаҕа дьүрүм дьэ. Баран көрөн көрбүтүм. Русскай күрэхтэр. Тэбик ааста. Ньаата. Ой, концерт. Үчүгэй баай дойду эбит. Солдон Бороҕон. Олоҥхо дойдутун курдук көрдүм. Улахан туохпут да алаас. Биир алаас иһигэр хас да дэриэбинэ турар. Барыта биир ыраахтааҕы корон олорорун курдук үөһэттэн. Оннук курдук бile смотровойтан оннук курдук көстөр. Үрдүктэн көсө диэх. Оннук курдук Ой дойду Ча то бүтүү буолах. Еще Оны хайыха. Ускорение оҥоруохха. Ускорение та. Раз, два, три. Eki уонна күндэана тобугар биэрээччи. Ити сыа хамсынтан була баахта. Онна атах таҥаста эмиэ туһуктаах. Уже блин маннык чөй тохторга тиханаада кросс-турга именно. Атах таҥаһа олин. Специально үһүргэ я. Раз, два, Дано Алексей биһиэхэ билигин аҕыйах бүлүүр приемнарын көрдөрүөҕэ. Тыларгайдык улусуба кэрэ кудук олорон көрдөхөтө кырана хаос сирде. Чэ, аҕалыхай. Бастыҥ прием көрдөрүөм. Хаамай живой дии да. Оны олор аңардаха жаҕан дии. Жугастыба туттан көрдөрүөххэ. На бу илиитин тутан баран киһин хардыылыын көрөн баран олор маннык бу атахтарын көрүөххэ наада бу. Бу маннык хаамтаран баран хаамтарар кэмигэр холобур. Уран иһэр кэмигэр Табиэххэ наада маннык. Холобур атаҕа барар дьэ. Уна тэбэн баран маннык таартара хаһап. Аа, таартара дьэ. Сизигэн ынырык жыбыа. Холуруга даҕаны таһытыргы хоҕуста. Хапсааччытарга. Осен чувствуйдуур киһи ыарахан бу. Ата биир кэмҥэ түһэннэри ханна булла. Олор бу. Ити барыта хаалыы булла. Хаантарын иһин тардыахха. Ол түгэҥҥэ ийэ. Кыргый. Муна маннык кыны ханап холор. Простой. Эме. Тустуктар тутталлара болу. Маннык хаамтаран бара. Борсой бады маннык киирих ханап холор. Адахтаан я. Это красный не көрөр этим. Холор. Бу маннык захватам ылай. Бу эме атаҕын бу атаҕын иҥэр хаамтараҕын бу. Бу оны маннык просто оны күштээх арай киһиттэн физически күштээх булаха. Ана железный була. Ине оҥорон көрөр. Хадя ие басар курдук диitä. Так, чана им хаамтаран Бу бу тахпын. Бу оны Николаев. Онна киһин хостаан таар. Тоже было. Онтон атахха киирии. Мантан холобур. Эми атах хаамтарыыта. Ол киһи манын тардаҕа. Бу атаҕа бу кэллэ дьэ. Чугаһыыр дьэ атаҕа. Ол бу. Уну онто манты киирэ. Биир хаан. Ол тардан баран. Ол маны тардаҕын диитин. Ону бу. Олох түргэн приемна булай. Дьиҥэр скоростка. Маны тардаҕын. Бу маннык тарт. Бу оннук. Тардаал кэллэ оннан киирэ алла. Мен Атакан маннык ылардык буолду бу таһыр ылардык бу хадда хайаха хадда ҥаачыҥ. Потом бу төбөн ис ис жолунады маннык. Аха. Синикке шөй бохолу киһи. Потом маннык кыртахан контурга бары хонеппо. Аха. Киһим бааҕын хайын. Тас өттүө баран. Онтон борстой атаха кири була. Аха. Маннык дьаҥын илиититтэн переводтааҥҥын холобур. Түгэн түһүнэри хонор. Ол переводтугун бу. Уонна барда кира. Икки даатан ылын. Ыраахтан даҕаны хайахан холобур иккиһин маннык гына бу хайдыгы. Кырата илиитин бэйэт антан ылынна. Ине оҥорон көрөр. Перевод. Тоттубут. Бу маннык переводтугун. Бу бу бу. Аа, сөп сөп. Синник. Бу маннык тугу индемнер. Бу синни урдаҕын. Синник. Эти Базовый да дьэ. Ари базовый тохтор була. Үчүгэй тохтор. Бар дьоннор манна көрбүт уолаттар баар туһаннахтара дии да. Холбора күрэхтэһии буолда төһө табыгастаах тохтор иди. Да, конечно, тэби тэбиини хаһан оҥорботоҕум. Просто дьарыкка хатанааччы. Дьарыкка хатанааччы. Бүлүүн итинэ. Ата туох рисковый хаоста. Рисковый. Одан а рисковый хаос диэххэ холобур. Тэбэр кэмҥэр бэҕэн көрсөхтөрүнэ Ата мен хаһан оҥорбоппун итини. Бар не дьоннор этиэхтэрэ оҥор. Гадигидэ Просто дьарыкка ник бил түбэһэннэрэ түбэһэннэрэ Бара тох түгэн булай. Бар хаһан эбит түбэһэ түбэһэ була. Хим бир элбэхтэн оҥороххо мааны бу приема. Ол үнэр элбэх прием оҥоробуна дьарыкка. Оны күрэхтэһиэ киирэн олохтугум да ханаммат. Ол уже туох була. Хатлаһан тиийбэт туу. А, элбэхтэн опыт пока опыт була. Олор дьоннор элбэхтэн оҥороннор То уолаттар кэпсииллэр буо. Бастаан эмиэ хатаабаттар буо онтон дьэ күрэхтэһии элбэхтик күрэхтэһиэххэ наада. Хапсаайга күрэхтэһиим аҕыйаҕа буолла. Баҕар кэлиэҕэ. Тулайах оҕолорго аналлаах киин Билигиинэ оҕо дьиэтэ 2021 сылга Хэтон сылын бэлиэтээбитэ. Виргинияҕа 28 тулаайах оҕо олороллор. Бу кииҥҥэ балтараа хаастарыттан уон аҕыстарыгар дылы олороллор уонна мантан таххыбыт оҕолору уон аҕыстарыгар дылы биһиги эмиэ туһаайан көрөбүт, истэбит, кинилэргэ көмөлөһөбүт. Бэйэлэрин дьиэлэрин курдук манна кэлэн олорооччулар улахан дьиэ кэргэн курдук буолар кинилэргэ. Биһи основной ылбыт задачабыт оҕолору дьиэ кэргэҥҥэ иитэргэ биэрэбит уонна буоллаҕына мантан таххабыт оҕолору биһиги олохторугар өйөбүл курдук буолабыт. Берегиня диэн ааттаах тулаайах оҕолору көрөр-истэр киин биһиэхэ буоллаҕына бүгүн үс группалаахпыт. Оҕолорбут куорат араас оскуолаларыгар үөрэнэллэр. Ол курдук 22, 24, 33 школа үөрэнэллэр. Кырачааннарбыт буоллаҕына детсадка сылдьаллар. Биһиги оҕолору буоллаҕына иитэрбитигэр сыалбыт, хадааччабыт диэн сорукпут диэн маннык буолар. Кинилэри олоххо бэлэмниир сыаллаахпыт. Самый главный сыалбыт. Онно буоллаҕына араас тугунан үлэлиибит, туох курдук эттик курдук. Холобура, бу Ийэ дойдуга бэриниилээх буолааһын, дойдуну таптааһын. Сири-уоту харыстааһын, дьиэ-уот хаһаайыстыбатын дьаһайарга үөрэтии, ону таһынан араас илиинэн хатаан туттарга холобура прикладной сайдыы эбэтэр эстетическэй өттүгэр эмиэ оҕолор музыкальнай школа үөрэнэллэр. Отделение социализации и комплексного сопровождения выпускников. Манна буоллана оҕолор 16-тарыттан сүүрбэҕис саастарыгар диэри олороллор. Студент оҕолор манна кэлэннэр каникулга олороллор. Бу отделение оҕолору буолла социализация хайдах олорорго үөрэтэбит биһиги кинилэри. Квартира тренажер диэн баар биһиэхэ. Онно буолла оҕолору бэйэлэрэ самостоятельно олороллор. Биһи манна кинилэри финансовай грамотностка үөрэтэбит, хайдах бэйэҥ дьиэҕин көрөргүн, хайдах үөрэнэргин кинилэри кэтээн көрөллөр специалистар. Ол кэнниттэн оҕолорун оҕолор үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар, дальше ким эрэ дальше үөрэнэ барар. Ким эрэ буоллаҕа бэйэлэрэ бэйэлэрин олохторун, семьяларын оҥостоллор. Дьэ бу айран маҕаһыынтан биһиги Берегиня оҕо центрыгар кэлэн турабыт. Аны бу директордыгар Лена Павловнаҕа бу ис сүрэхпиттэн оҕолорго единый форма оҥортолоругар бу хүрбэтинчилээх сертификат туттарабыт. Бу сертификатынан биһиги оҕолорго анаан-минээн сөптөөх дизайннаах, бэйэрин логотиптаах таҥас-сап оҥорон таһаарыахпыт уонна кэлин өссө элбэх проекторга бииргэлиэхпит тэҥҥэ. Владик, Алексейдин хада толгуспуккуный? Тан би Алексейдин дьигинэ урут урукаттан билсэр бэбээбитин. Тан почти биир дойдулаҕым бабайа дойдум таһыгар олорор. Ону манна кэлэн бараммыт, сүүрүнэ кэлэн бараммыт дьарыктанан хаалааппыт бииргэ. Онно тан биир общайбыт биир диэммит наар маннык бииргэ дьарыктанаан булсан хайаан онтон хаҕабынан онтон уже доҕордоон киирэн барбыт. Тобу манна кэлэн бараммыт куоракка. Ата би иллэҥ кэмитиэр көс көссөммүт компьютердыыбыт, айылҕа аһанньанабыт, ыллыыбыт, бииргэ дьарыктанабыт. Ити курдук оннук идэмэбитин атаарабыт боростуй диэтэх. Аты биһи табаарыстарбыт үксэ сыһыаннаахтар ырыаҕа бары даҕаны дьоҕурдаах талааннаах уолаттар булка алка айылҕа да сыһыаннара туох бары иннигэр ыстыгастара аһаа ол иһин балыкка да сылдьабыт куска да сылдьабыт бары бииргэ Танньык бары бииргэ тутуһан бары түтүөр сылдьаатыбыт. Туох баар интэриэспитигэр биһиэ туох интэриэһинэйинэн биһиэ туох көхтөөҕүнэн сылдьаатыбыт. Барытын туһанан эдэр хааспытыгар диэн эдэр эдэр хааспытыгар диэн туохтаахпыт девиз диэн буолар. Бу Алексей Дыгыҥҥа киирсэригэр күүс көмө хатаҕайга. Биһи өй-санаа поддержка өттүнэн күүскэ өйөөбүппүт. Кини эрдэ дойдутугар барбыта. Дьарыктана диэн хомулла диэн бэйэтин. Ити быйыл бастакытын инник гынна, эрдэ иккитэ кытыннаҕа дии. Ол кыттарыгар оннук буолбатаҕа онтон быйыл олох хайаан да хомуллуохпун наада диэн дойдутугар баран күүс-сэниэ ылынан онно биһи поддержка ууппут. Инчэ курдук. Онтон ыалдьыбыппыт диэн буоллаҕына бары оттон түһүлгэҕэ олороммут ыалдьыбыппыт. Ону илэ маннык көрөр ынырык туох этэ, долгуйуулаах этэ. Ынырык долгуйуулаах, оннуттан доҕорбут кыайыы диэн бүтэһигэр тыл эрэнэр этибит, оннук буолбута. Алексей Биһи бастаан Леха доҕотторо доҕотторо Кини араас эҕэрдэлээбиппит, тутатына кэлэммит портрет оҥотторо, массыыната сыһара, түүнү быһа хатааһылаан тугунан адвокатын сыһаран бараммыт, кини онно уонна бастаан биир аймахтарын кытта өрөгөйдөөбүтэ. Ол кэнниттэн биһиги Кэлин эмиэ бэйэбит көрсүбүппүт, шашлыктаан, айҕаа таххааһынньанан, тын курдук баҕарбыт айылҕаттан инник традициялаахпыт син биир айылҕа таххабыт курдук. Түн доҕотторум уопсайынан туох тыллаах дыгыҥҥара буолбакка тус олохпор даҕаны, спортка даҕаны. Уопсайынан бу дойдубар эрдэ сбор аарбар ыраахтан даҕаны эриэн хайыллар этэ, поддержкалыыллар этэ лайктаах. Эриэннэр үчүгэйгин да хайдахтаный, туругун хайдаҕый. Тэнньиги наар поддержкалаан, мотивациялаан олох хаһан даҕаны таннары тардыбаттар этэ. Наоборот өрө тутан хайаан да кыайыахпын биир кыайыахтааххын кэмин кэллэ диэн өлөр элбэхтэппиттэрэ. То үрдээх уверен, ну хайыллар этэ, конкретно мотивациялыыллар этэ бу. Уверенность киллэрэннэр. Ону дьэрэгинэргэ табыллар аҕай миэхэ үчүгэй бады киирэр этэ. Онтон бу оннук дьарыкпын бүтэриэхпэр дылы күрэхтэһиигэ тиийиэхпэр дылы наар аттыбар бааллар этэ. Төһө да ыраах буоллар биир чугастар этим. Тоҕус миэхэ буолбакка быһый бэйэ бэйэбитин поддержкалаһа дьыл. Өссө доҕотторум бахтар элбэх табаарыстардаахпыт. Элбэх уопсайынан доҕотторум поддержкалара кыайарбар эмиэ сүрдээх улахан оруолу оонньообуттара. Доҕотторбор махтал түгэн туһана. Күн доҕоттор, биһиги Саха Экспо торговый центрга бэһис сээскэ Айрон маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Биһиэхэ манна элбэх продукциялаахпыт, киирин көрөхөй. Маннык курдук биһиэхэ бу хаамай булчуттар быстарыгар популярный модель буолар, Байанай диэн. Бу линейкаҕа хас даҕаны моделлэрдээх, өссө эбии тайахтаах, кустаах, өскөтүн эһиги булчуттар оннук футболканы көрдөйө буоллаххытына, ол футболкалар именно манна биһи маҕаһыынтан баалар. Саха Экспоҕа бэһис Хайаан да кэлэ сылдьан көрүҥ. Уонна бу саамай популярный топпут диэн именно анаан-минээн айран оҥортуур. Улуссаны футболкалар манна биһиэхэ эрэ бааллар. Бу холобура биир лиэкэ коллекция болар. Бу коллекцияҕа уонна хас даҕаны улуустар бааллар. Холобура маннык курдук Горнай баар, маннык курдук өссө Мэҥэ Хаҥалас баар. Бу барыта улахан көрөргө курдук биир оҕус дизайннаах биир коллекция буолан тэҥҥэ олус сүдү көстөллөр. Аны туран биһиги маҕаһыыммыт үлэтин чааһа сарсыарда тоҕустан киэһэ аҕыска диэри. Уонна маннык курдук биһиги компаниябыт шортиктары, футболкалары, араас спортивнай көстүүмнэри оҥорор, любой дизайннаах. Бу маннык курдук биһиэхэ футболка баалар. Эһиги холобура бэйэҕит сөбүлүүр кумирдаргытын оҥотторуохтун сөп. Биһиги дизайнербыт эһиэхэ туох баар идеяларгытын барытын олоххо киллэрэргэ көмөлөһүөхтэрэ. Өскөтүн эһиги тустуу көрүҥүнэн дьарыктанан буоллаххытына, биһиги компаниябыт ураты дизайннаах триколар оҥортуур, ааттаах-суоллаах, баҕарбыт өрүкүтүн түһэриэхпитин, киллэриэхпитин сөп. Биһиги таҥаспытын талан, кыайыыга кынаттанын, үрдүк чыпчааллары дабайын. Алексей бу дьиэ кэргэн туһунан кэпсиэххэйин. Ийэлээх аҕаҥ спорка бараргар бу төһө улахан оруолу оонньообуттарай диэн. Мин спорка кыра эрдэхпиттэн олох бэйэбин өйдүөхпүттэн чугас курдук эбиппин. Детсадка дьарбын өйдүүрбүнэн эмиэ иһин биир арыйым азартаах оҕо этим. Кыайыахпын баҕарар этим наар. Блин, онтон онтон холобур уже оскуолаҕа киирэн бараммын ийэм миигин илдьибитэ бастаан зал ону отоннук өйдүүбүн ийэм илдьибитэ залга бастаан бокса тугар кружогар сылдьыбытым Төрдүс кылааска бастакы кылаастан төрдүс кылааска боксаннан, ону таһынан кружок атах оонньуутугар НВС-ка атах оонньуутугар сылдьыбытым. Онтон буолана бу бокс диэн дири төрдүс кылааска дьаҥын республиканы оҕолор быстарар кыайбыт эбиккин диye. Турнир. Кыайыылаах. Ол бүтэһик күрэхтэһиим этэ боксаҕа. Ол иннинэ иккис үһүс иин буола сылдьыбытым. Онтон ол бүтэһик күрэхтэһиибэр тиийэммин кыайан бараммын оннук тохтообутум уже. Бу бииргэ төрөөбүттэр эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүт мин эдьиийдээхпин. Парфенова Саяна диэн Уваровская. Кини эмиэ туох атах оонньуутугар уонна саха муннугар спорт маастара. Иккиэн онтон бииргэ хаалаатахпыт дьэ. Почти бииргэ дьарыктанан, биир тренергэ дьарыктанан уойбутугар. Онтон билиҥҥээҥҥэ дылы кини эмиэ онтон спордунан дьарыктана сылдьар ситиһиилээхтик күрэхтэһэ Иккиэн хас сыл разницаахатый? Үс сыл разницалаах. Бииргэ улаатахаччы. Бииргэ улаат, бииргэ улаатахпыт. Оны уча бу дьиэ кэргэн буолаҥҥыт спортка улахан бары сыһыаннаах буолахатте. Аха. Дьиэ кэргэн буолаҥҥыт маннык туомит күрэх хайын кыттар тиийитта. Оо, оннук күрэх хаһан кыттыбатахпыт. Просто биһи мин тугум аймахтарым даҕаны бары мин спортка чугас дьоннор. Эбээм Эһээ мин иһин биир бээлэрин кэмнэригэр олох үчүгэй спортсменнар ийэлээх аҕам даҕаны эмиэ оннук курдук. Ол иһин онтон уонна дядям тренерым ийэм бииргэ төрөөбүт быраата биһи тренербит буола Иванов Николай Николаевич кини онтон миигин бу маннык кыайыыларга аҕаллаҕа дьэ. Ол спорка буолбакка кини миэхэ туох курдук этэ биир наставник курдук этэ олохпор наар үөрэтэр такайар мөҕөр диэбит курдук оттон кини биһигитин ол уопсайынан мастаахха бэйэтэ кини дьарыктыыр туохха многоборьеҕа оҕолору атах оонньуутугар онтон элбэх чемпионнары иитэн таһаарда уонна өссө даҕаны тахсыахтара диэн эрэллээхпит. Оҕо сааһын Хайдах ааспытый оскуола кэмнэригэр бу спортан ураты тугунан өссө дьарыктанар этигиний? Оттон оҕо саҕан усайынан туох оҕо насыщенный оҕус курдук. Спорт эрэ буолбатах. Усайынан атын эйгэҕэ эмиэ элбэхтик маннык арый тохтук бэриниилээхтик сылдьар этим холобур. Үҥкүү иин өттүгэр ансаамбыллаах этибит. Онтон баар ансаамбыл баар дэриэбинэтигэр мин аҕам Егор Афанасьевич бэйэтэ уолаттар ансаамбыллара сайдам диэн. Онно холобур эмиэ бастакы уопсайынан оскуола эрдэхпиттэн бүтэриэхпэр дылы бастакы кылааска уон биирис кылааска дылы бүтэрбитим. Үҥкүү ансаамбылы. Оҕо эрдэххиттэн аҕан культура сыһырдаайы. Ырыаҕа тойукка, үҥкүүгэ. Холобур ийэлээх аҕам оннук ииппиттэрэ миигин. Этэллэр да наар уол оҕо барытыгар дэгиттэр буолуохтаах диэн. Олор үҥкүү буоллун, уопсайынан культура өттө буоллун, спорт буоллун, үөрэх буоллун, булт буоллун барытыгар дэгиттэр талааннаах буолуохтаах диэн. Ол иһин оттон кыра эрдэхпиттэн оннук барытыгар сылдьан диэбит курдук. Оттон оннук дьаһаныыбын эмиэ холобур. Бэйэн эмиэ ис сүрэххиттэн интэриэһиргии буолан барытын хайыыр баайы Оттон Осенан холобур оҕо оннук профессиятыгар даҕаны бile улаатар кэмигэр баһаарынан бэйэтэ баһаптаах баһаарыны сөптөөхтүк ылынан сөп диэн тоҕо этэр кини барытыгар маннык чугас буолар буолла ол иһин киниэхэ ыарахан буолуоҕа ол оттон оннук иппиттэрэ сөп диэн барытыгар барытыгар биир эрэ тугу эйгэни ылбакка Бара-бар тиэ сатабыллаах этэ. Оннук барытыгар стабильнай курдук дии. Онтон бу бэйэн билигин туган дьарыктанаҕыный үлэ-хамнас, үөрэх өттүнэн? Отон билигин холобур спорт спортунан за спортом улаха мин тугум ситиһэр ситиһэ илик сыалларым ынырык элбэх Холобур, билигин даҕаны холобур үлэ өттүгэр, үөрэх өттүгэр ыныр элбэх туохтаахпын. Это былаан, былаан буллаахын биир баҕа санаа эмиэ. Это хайаан даҕаны хин биир хин спорт биир спордунан олорбоххун булла. Билигин оттон хин биир үөрэх өттүгэр, үлэ өттүгэр былаан бөҕө баар эмиэ. Ону аажы кэминэн кэлэрин диэн эрэнэбин диэбит. Армиятын кэпсиэхэйин. Армияны кэпсиэхэ Армиятын кэпсиэхэйин. Армия хас сыллаахха баран кэллин? Ханна ууспаатын? Армияҕа оскуоланы бүтэрэн баран 2017 сыллаахха кыһын кыһын 2017 уонна 18 сылга сылдьыбытым. Биир сыл Хабаровскайга спецназ ГРУга 14 бригадаҕа сылдьыбытым. Тан оҕо дьон бардаҕым дьаппа 16 саастаах дьоммун. Тиийбиппэр уже арыый бэлэм оҕо сиргэ тиийбитим. Уже уолаттар бааллар этэ барытын оҥорон оҥорбуттар этэ уже дьэ. Бэйэн билэр уолаттарын Барыта олох жесткай составынан дьыппыт армияҕа. Билигин билигин ол бары спортсменнар аны. Бары спортсмен бэйэлэрин кыанар уолаттар тиийбиттэр этэ. Бэйэбэтин өйөөн диэн. Оннук буолла. Наһаа оннук таһычча баҕа оҕо тиийбит, арый орто тиийбит онно. Бары бэйэбэтин көрсө сыртахпыт диэн. Онтон билигин бу армия кэмнэрин төһө ахтаһаныгыный? Онтон киһим бир кэмнэрэ бааллар бу. Хим бир били момент ахтаҕам батта армияны холобур. Ханаан ыллаххына. Та, конечно, кэмигэр киһи оччо наһаа ахтыам хуоҕата диэн Тон билигин уже кэлэн баран үчүгэй күннэр ааспыттар эбит дьиҥинэн антон. Иһин биир үчүгэй күннэр баар буоллар бах. Элбэх саҥа доҕоттор. Элбэх үчүгэй доҕоттору биэрдэ армия. Тон барыта мииттэн улахан уолаттар миэхэ бары убай курдук буолаллар эбит. Онтон онно холуур Спортсменнар бааллар этэ олох. Үрдээх эмиэ бэйэм курдук фанат уолаттар, заряженный оҕус уолаттар бааллар этэ. Кая Дама пинен атаҕын үтөрстаныы номер один Манчаарыга бастаабыта. Уонна Северный Многогорьеҕа эмиэ бастакы номер Терентьев диэн Егор. Инник уолаттар элбэхтэр, мастардыыктар иһин Болтуновтаах, билигин онтон. Ол сынан кырдьык хайда эрэ көрдөхпүнэ составпыт аһара жесткай эбит. Хайдах да инник состав хаһан даҕаны сылдьыбатаҕа буолуо дии саныыбын хайда эрэ санаан көрдөхпүнэ. Тоҕо диэтэр олох баар уолаттар бары олох инник туохтар этэ спортсмен. Билигин баран онтон үчүгэй баҕайытык бары ыаллар иһин үксүн. Онно сити үлэлэригэр идэтийбит үлэлэригэр өтөн силээхтик үлэлээн аа билсэн аа билсэн баалла группалаахпыт наарын уонна кэпсэтэбит ырытабыт күн аайы диэбит курдук Онтон маана бу армия дьиҥин парашюттан иин ыстаммыт эбиккин дии парашютунан онно бастакы ыстаныынан хайдах этэй бастакы ыстаныы Отон билбэт хаддара наһаа куттамматаҕым бастаан. Маны иэсэ дии бастакы кутталаах Хаддара билбэт билбэт курдук наһаа долгуйбатаҕым онтон дьэ били вертолёкка олорон баран көтөн таххан бараммын уже ханна кэлэ алдым таах сиэгэ кэллим дуу дии уже уже сүөхтэтээҥ ылмардым били туран уже ыстанаары туран уже хаддара оннук Аттарым тобуктара били аккаастыах курдуктара да били киһибэр маны сыстан бараммын били киһин кэнниттэн кэмим кэлбитигэр это хада гыныахпыный ыстаннаҕым дьэ Ханаабар били 5 секунда түһаан дьэ онно олохпор хаамый уһун 5 секунда көрдөт ыныр уһуннук түспүтүм дьэ саас буолла 5 секунда диэн Халыҥҥа үөһээн тигэргитэн дьэ олох олин ыныр көр ньаҕайдан бу курдук Эн очередын кэллээн ынырык туохтаах баачы. Уже не тура киһин снять буолар эн баакарыҥ уже эн очередын турар. Онтон иккис ыстаны уже туох это. Это наоборот иккис ыстаны бутан кутталаада. Уже билем туох күүтэрин. Онтон жа уже ол кэнниттэн жа арый бэтте оҕуста. Буолуктаан курдук курдук. Онно гынан уопсайа хас ыстаны баар буолла. Бесте ыстаммытым. Дьиҥэр уолаттар Уонна уонтан да хата уонута ыстаммыттара. Ону биһи ол кэмҥэ полигоҥҥа дьоммут ыстамматахпыт. Кыта бес диэн бэйэм анаабар үчүгэй. Тоже хөппүн хөптөөхпүн санаам диэбит курдук. Уже билэбин бахардаҕан. Өссө ыстаныахпын баҕарар дьоммуттан эмиэ биир тугум мечтам өссө биирдэ ыстаныахтаахпын диэн олох үөһэттэн эчиллэн үөрэнэн иһин бараммын. Хаан эбит толорор инибин. Свободный түһэллэр баттаныр үчүгүйдүк оннук түһэр. 2 метра свободное падение. Адреналина, русская адреналин была. Армия кэмнэриттэн хаамай өйдөөн хаалбыт түгэннэрин туох буолалларый? Биһа арый устаах оҕус сир бир элита болла. Ол биле ас аһыахха ним баҕараҕан аҕайбыттан маҕыҥтан асылан миннигэ сылаҥын онно биирдэ учебкаҕа дьоммут ол маҕыҥтан ас киллэрэн баран биле Аһаарыбын туох били ыттыгым анныгар, э тэллэҕим анныгар кистэммитим. Онно оруобуна арый били шумиха буолуо дии санаабыппыт онно ол кэнниттэн барыбытын устуруйдатан баран били бүтэһигэр телесный осмотрга хайыы дьоннор ол тугу киирэн көрөр сушилканы ол дежурнай ол киһи киирэн көрөн баран бардак баай этэ типа бардаагын көрөн баран кырдык диэн биндээтэ типа Оммакка тиийэн баран шумнаан киирэн барда ча туумбалары көрдө Хаһан киирэн барда? Сыттык аналарын көрөн баран тугу эрэ булан ылла ча онтон хаалаан уже тэллэхтэри көрөн киирэн барда ону роуда көрөр булла что что это такое койка номер 7 чай диэтэ короче ол уже беда боларын билем булла уже туран эрэн я товарищ Жанью Сразу көрөр бутта. Типа уже жау болду дии санаатаҕым дьэ. Башы строй турар Типа туохтара көрө туран типа миин таһарда стройта. Уварский иди сюда не курдук. Он турду уонна туран баран чокка дьиҥэр ынырык кэбилэнээччилэр типа олох бырахтаан кэбиһээччилэр ону ньаҕайданааччылар туран баран үчүгэй баадык тураҥҥын аһаа диир туох бүтүөр дылы телесный осмотр бүтүөр дылы ону тураммын аспын достоойно бардын аһаан кээсүтүм батта Аскын бардын бүтэр бүтэрээспитим да аныскы никкыныва диэн баран та тохтообута хадьар ол момены еще бады халаабыт. То момент элбэх буолла инник курдук. Эн раз биир армия ата армия буолла. Бу армияҕа Упсанан туох диэн баабааччыйы били дедовщина диэн били бастаан кэлгэ көрсүбүтүн да холура ылынардаах уолтаар има буолсан сөпай. Олин эппитим мен мен хойутаан тиийбитим. Атын призспорт бүтэһиктэр тиийбиһи. Олин уже бэлэмҥэ тиийбит. Молоттор уже бартын хайаабыттар эт. Оҥоро ааспыттар эт. Олин уже тиийдээт даҕаны уже уолаттаргыта үчүгэй тыһыртаҕым диэн. Хахалар төһө элбэх этиги тиийдуха сааскытыгар? Туох это наһаа элбэх буотах этибит. Арый средний оҕус. Наһаа ынырык элбэхпит буотах этэ. Арый тутчакабыт хаспыт. Оттон туохха мунна атын атын ротаҕа булла атын атын батальоҥҥа кама барыта биир бригада иһинчи. Олор бы хахалар буоланар бы ыһахтааччылар инди. Оннук кудук ыһах обудата томамис. Биһи онно ол ыһыах кэмнэригэр полигоҥҥа сылдьыбыппыт. Онно туохха атахха сылдьыбыппыт. Ханнык этэй? Анастасьевка да быһыылаах. Танковай, короче, танковай туох танка оннук диэн өйдүүбүн аһаа. Онно тахаммыт полигонтан сылдьаммыт асылар этибит. Онно тахаммыт ол ровно ыһыахтаан эрэллэр этэ. Типа онно тахаммыт ол табаарыспын кытта олору кытта онно уже типа алгыс алгысчы диэн кэлбитэ. Оһуохайдаан иһин бараммыт. Киэҥ улахан тэрээһин оҥороллор Алексей, бу Дыгын Ньуурун кэттэн кыайын-хотун кэннэ бу эн тула улахан фанбаза үөскээн эрэрди, то үөскээтэ диэххэ сөп. Төһө аудиториян бу социальнай сетьтэргэ улааттай уонна поддержкаларын чувствуйдугун до? Антон туох мусынан Дыгын да иннинэ дьэ путевка отбор ааҕыахпыттан миэхэ уже элбэххэ билбэт дьоннорум уже хайаабыттара типа кытаат эйиэхэ балыйдыбыт эн диэккибит диэннэр эйиэхэ ыалдьыбыт диэннэр элбэх баҕайы киһи эппитэ оннук эмиэ инник үөрэнэс биэрэллэрэ Оттон эрэнэллэрэ диэхэ дии эрэнэллэрэ эмиэ туспа плюс буолла уверенность биэрэллэр бу дьон дьон оннук саныыр дьон санаатын эмиэ оттон туспа туох курдук ылыныахха наада аргумент курдук дьон санаата эйигин кыайыылаах-хотуулаах курдук көрөллөрө оттон туораттан оннук көстөр эбит диэн үчүгэй буолла Онтон Дыгын оонньууларын кэнниттэн онтон араас компаниялар диэххэ дии маҕаһыыннар, бренднэр ыҥыраллар, рекламалатан, бартардатан. Ол эмиэ туспа эмиэ туох буолла, бэйэтэ эмиэ үчүгэйдээх буолла холобур. Спортсмен киһиэхэ даҕаны эмиэ туох өттүгэр туох өттүгэр спонсорство курдук эмиэ ылынаҕын буолла. Үчүгэй буо. Киһи туох да минуһа суох. Нук. Тонна бу биллии көстүү төһө бу кэрэ аҥардар эйиэхэ внимание диэн вопрос кэлиэххэ. Бу Это эппитим курдук эмиэ туох барыта үчүгэйдээх, туох барыта куһаҕаннаах буолла. Таны улаханнык тохтойо эппин. Так, оннуттан бу туох как раз таки бити куһаҕан өрүттэрин ылан көрүөххэ да. Оннук хобар социальнай сетьтэргэр туох бар хейтинг курдук баардын көрсөөччүгүн дуо? Ону хардах аһардаҕын аахайбаккын дуу эбэтэр хандара бээр туохтаахын ритуал баар дуу аһардарга Да, конечно, хин биир ханна холор туох дии ханаа. Та этэллэр дии сүүс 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 санаа сүүс киһи сүүс санаа диэн этэллэр бытта. Ол биир дьон дьон эн да диэки дьоннор бааллар, эйин да турар дьоннор бааллар. Ол дьоннор куһааннык хаҥа ылан истэххинэ эн буолбаккын бу киһи буолбаккын була хайдах эн бастаан бэйэҕин бэйэҕин бэйэн яаҕын билиэхтээххин буолла холобур тоҕо эн дьон ханаатыгар эн бааргын дии бастаан бэйэҕэр ол онтон инникке уже хайдах эрэ наадыйбаппын тоҕо эрэ наадыйбаппын кыттан наада наһаа оннук дьон ханаатыгар хайаабаппын ала аахайбаппын тоойо турта. Хин биир бэйэм туохпун, бэйэм сылбын, бэйэм бэйэм үлэбин хайдах дьарыктаммыппын иһин хин биир барытын бэйэм эрэ билэрим дьиҥнээҕи. Ол иһин оттон туох да диэн инник биигин хаҥа тохтоппот диэххэ. Дьон Алексей сүрдээх элбэх контент оҥорор эккин Бэйэн. Онно ким эйиэхэ көмөлөһөрүй, хантан идеялаҕыный, уонна хайдах курдук устааччыгый дии? Спонтан ылааччы барыта. Туох дьаҕай. Барыта туох буолла? Эмиэ Антон Кыра дахпыта эмиэ өлүүбүн диэбит курдук ини. Видео устаан, бэйэбит инник инник эйгэҕэ улааттахпытыгар устаан хайаан, мээнэ дьээбэлэнэн даҕаны баайын курдук да устааччыбыт. Онтон эмиэ биир хобби курдук буолла холобур. TikTok, Reels иин диэбит курдук. Эмиэ үчүгэй бэйэм тугум буолла этэ. Тэ эппитим курдук хоббим диэбит курдук. Онно бу камера иннигэр туттаргын-хаптаргын иин хайдаттан бэлэмнээҕин дуу, саннык долгуйбаккын дуу, ханда бэлэмнээҕинтэн, ханда бэйэм естественно хардайаханнык. Онон туох холобур кыра олох кыра дахпыттан дии бэйэбин өйдүөхпүттэн холобур наар дьиэбэр музыка оонньуур музыка тыһыы турар Уонна аҕам наар камералаах устар сылдьарын курдук. Онтон оннук курдук өйдүүбүн. Оҕо сааспын оннук көрөбүн. Оҕо кини наар ата төрөппүттэрим хайыллар этэ. Типа тугу сатыыгыный, тугу сатыыргын көрдөр, хоһоон эт, диэбит курдук интервью ылаан иин. Олох кыра дахпыттан баарын. Дьигинэ элбэх баай кыра даҕаны материалларым бааллар дьигинэ. Инне тоххор бааллар дьэ. Истористар эмиэ бааллар. Актуальный кыра даҕаны Онтон ол иһин онтон буоллаҕа дии холобур камераттан куттаммаппын диэбит курдук. Кыра дахпыттан холобур үҥкүү эйгэтигэр туох ансамблга сылдьаан диэбит курдук туохха публикаҕа элбэхтэ тахаартаҕым дии. Ол иһин онтон ол даҕаны биэрэр буолла уверенность. Ол элбэх дьон иннигэр кытта үөрүөхпүн Холобур, сыанаҕа элбэхтэ сылдьыбытым. Ол иһин олох долгуйбаппын диэххэ наада. Биһиги бу айар студия тиийэн кэллибит. Вадим Борисовка кавер устуохпут, уолтар буоламмыт ырыа-тойук бэлэм, барыта баар. Вадим Борисов барытын билигин чип-чап гына олох олус үчүгэйдик оҥорон таһаарыаҕа. Даже одну инструмент ырыахха Гитара гэллэриэххэ да? Гитара гэллэриэххэ баа. Мукулбам оонньоо. Ким хаалыырый? Барабанщик хаалыыр да? Ханна кэлэн билэҕин? Блин, ханнык, ханнык баары? А это, Вадим? Барабан да, фортепиано да. Фортепиано, фортепиано. Перепрыгну кэнэ тигиннэн бүтэр да? Сүрэҕим туохпар күнэ Таптыыбын эйигин мин. Кэнньэ суохай. Мин маннык баратын бара. Сирэлинэн охсуллар. Ол курдук мин эмиэ сылайан элэйэн Олоҕум суолун саҥаттан ойуулуохпун баҕардым Өскөтүн бириэмэни эргитэн Массыынаны айар эбит буоллахтарына Мин төннөмөтө оҕураах оҕо саспар Төннүбэккэ мин олонно хаалыгым Алаадьы сыттахтан ыстарбын мин кэтиэҕим Күн уота саҕахха сүппүтүн кэнниттэн Түптэ сыттах салгына суураллан хаалыаҕым Хаалыаҕым Оҕо сааһым доҕотторунан Массыынаны айар эбит буоллахтарына Ылла, ылла, дьону үөрдэ, ылла, ылла, тохтобокко, тохтобокко. Тылын тоя Дьону Ким билер барытын. Үчүй гитаралыыр, ыллыыр тоёр эбиккин диэн. Бу хас сааскыттан маннык дьарыктанаҕыный? Дьиҥэр туох була. Бэйэм чисто бэйэм доҕотторбун кытта сылдьан хайаатаҕым дии. Это хайаатаҕым просто инник на бииргэ көрүстэхпитинэ оонньуубут, ыллыыбыт диэбит курдук. Онтон бэйэм эмиэ онтон кыра арый музыкаҕа чугас буоламмын бэйэм самоучка гитара оонньоон онтон барыта кэллэҕэ дии. Онтон бу творчество аны олоххор төһө улахан оруолу оонньууруй? Туох онтон чугас чугас соҕуспун арый ити өттүгэр ол иһин эмиэ тардар диэххэ наада. Эмиэ холонон да көрүөхпүн баҕарабын. Ол иһин Оттон для себя чисто эмиэ хобби курдук хаалар була. Онтон иһин биир постоянно маннык доҕотторбун көрүстэхпинэ ыллаан туойан диэбит. Холобура бу музыка эн олоххор ыарахан түгэннэри кыайарга охторгор аһараргар төһө күүскэ киллэрий? Көмөлөһөн баҕа буолла холобур дыгынныам иннинэ бу мишеледдиин айылҕаҕа тахаммыт нэлбэ ыллаан туйуппут мыраан үрдүгэр туран эрэн ыллаан туйан иннинэн Оннук аһардыбытын күннэрбин. Онтон ырыа эмиэ туох буолла биир тугум буолла хаамай чугас сүрэхпэр диэбит курдук уоскутар. Оннук. Ким эрэ рэптэн наада Доҕоттор тусунан ылыха, мин доҕотторум. Күндү аадастарым. Лекесирете диин ордук болот. Ону боростуйдук туох ударная эрэ туруоран биддаха аккордтарынан буолбакка. Киһи ыарахаҥҥа хайаан кэбиһэрэ. Табыллааччыта суох. Аны хайдара үрдүнэн аннынан бааты киһиллэр буолаалыаҕа. Ол иһин более боростуой эрэ быдан качественный киһиллэр буолааччы. Ону биһи холобур Били куплетын иһин хайы буоллахпытына хайдах буоларый? Типа баскалар бар куплет икки киһи ылаар гына дии. Бастакы куплеты ону хайдах барарый? Икки киһи икки киһи уочаратынан уһуллар. Онто прибавка типа бары тэҥҥэ индиэ Типа бары бары чаана по очереди хайы. Ага. Ха бир по очереди бартын. Билет строкаларын үллэстэн кэбиһиэххэ. Түстэ бу. Олох путайым сулуһа. Хада ырыаны yok. Үөһэттэн ол элбэх Улан сулус. улан ырынна. Үөһэттэн ол элбэх сулустар Биһиэхэ солбутун сырдатар Олохпут ыйынньык сулуһа Тырымныы умайа Күһүҥҥү хараҥа халлааны Көрөбүн болҕойон одуулаан Киэҥ куйаар бараммат эйгэтин кэмэ суох элбэх сулуһун Үөһэттэн ол элбэх сулустан Биһиэхэ солбутун сырдатан Олохпут ыйынньык сулуһа Тырымныы умайа Баҕардар олонтон буоллаҕа дууһабыт сүрэхпит үөрүнэн Алыптаах дорҕоону кустаран Ыранан дьолунан толлаҕа Үөһэттэн ол элбэх сулустан Биһиэхэ солбутун сырдатан Олохпут ыйынньык сулуһа Тырымныы умайа Нормально, да? Алексей халгы бүгүҥҥү таан да үкэлэр дыгыннарга буолар. Антон, быйыл Ата кыттар бар туох боже путевка путевкалаах сылдьабын дии. Ол иһин то бэлэмнэнэн бараммын спокойно хайыым була. Кыттабын була. Барыта тэҥҥэ буллаҕына. Онтон ону таһынан кубок чемпионалар, республикалар, то эти күрэххэ биирдэстэригэр иһин биир кыттарым буолла. Старт наада буллаҕа. Онно бу эһиилги дыгыҥҥа бэлэмнэргэр ханнык көрүҥнэргин тупсарыаххын маараҕын, дьарыккар туох барыта киллэриэххин? Тон туох булла? Тон блин аны сырой оҕуспун. Тон тренердарым, тренерым билэр. Онтон хин бир блин мөлтөх өртөрдөөхпүт. Оннуларбытын онто хайы булахпытча. Хайыннаран аа холобур мас болуон, сүүрүү болуон, ох-ох сааны. Тэти үс көрүҥҥэ улахан болҕомто буолар буолуо. Бу аны туран эһиги ньула результаттара быйылгытаар түһэр этэ буолуохтарын сөбүй. Уонна саҥа сулустары бу дыгын ньура таһаарыа Онтон туох те дыгын уровеня тахсан аҕай эрэр диэтэ результаттар ынырык туохтар олох күнүнэн эбиллэллэр диэби курдук бары уолта бары профессионально ылсаллар дьэ Онтон результат эһиил эмиэ быдан күстээх киси олор буола бычан быйылгыттан результаттар үчүгэй буолуохтара атах оонньуутугар даҕаны тутумҥа даҕаны оттон сүүрүүгэ даҕаны оннук Тылтааһын планка үрдээн иһэллэр. Аа, планка үрдээн иһэр. Ну, бу элбэх спорт хайысхатынан дьарыктанар киһи быһыытынан бу кэнники бэйэҥ ханнык спорт хайысхатыгар көрөҕүн? Оттон мин билин бу саха төрүт оонньууларыгар биир ситиһэрик сыллардаахпын. Тону ол кэнниттэн көссүөл бастаан ыалларбын билсиэхпин наада. Тон көстөн иһэ барыта хайдах буоларыттан. Ону бэйэм бу охсуһуу иноттун единоборство өттүн сөбүлүүбүн. Маннык бэйэм для себя дьарыктан сылдьабын. Онтон Көстөн иһэ була. Пока хордугун Халыппа. Мин күйрек кутук. Дистанция я. Бытаамын да. Раз, два, уклон, бас, правая. Так, бэйэм туһунан. Так кылгастык кэпсээтэххэ, АГАТУ Арктический хотугулуу илиҥҥилии Уруккута Иҕысха университет тренер үлэтин маны киирбитим сылым буолан эрэр, сыл буолан эрэр интээптэн киирдэҕим да. А так спорт, бокса спорт дугар бары үбэччэ сыл ыстааһын оҕордох биттэн холуора. Дойдугар да тренердии сылдьыбытым икки курдук Дюшаҕа оҕо кэнигэр. Оттон куорат диэки көһөн арый хайдыахха наада диэн, хайыххана арый хаччы баар өттүтүгэр диэн. Мин манна студеннар дьарыктаналлар. Сылы быһа студеннары дьарыктаатым. АГАТУ эрэ студеннара. Онтон билигин договор түһэристим. Илии баттастыбыт, хайаатыбыт. Добро бердилер. Мин манна уже как клуб үллээри гынам. Тын мені зал АГАТУ диэн буолар. Клуб потах була. Атын клубтар курдук хаччыга абонеменна 12 жарык ыйга сумматыга. Оны бу Алексейдин хаһан тоотуспутуй? Алексей кытта мен тоққа армия хадьаммын. Иккен биир часка биир рота хадьыппыт, онтон учебка артахпыт, ротабыт арасан. Онно бил көссүдүм. Күһүҥҥүнэн баран мааммыт талааннаах буол сылдьар эбит диэн тутум рекордсмена диэн онно хаҥа билбитим. Ол хаҕана кини рекордсмен буолла. Онтон армия хартаҕына Ботуев рекордун хүппүтэ дии. Онтон кэлэн маан бэйэтэ хүппүтэ. Онно курдук билбитим. О дьон босулаха дьыбытым диэн кэпсээн. Тун көрүҥҥэ бартыгар хайаан дыгыҥҥа кыттыам этэ диэн баҕа санаата баар этэ. Это эрдэ этэр этэ. Биллэр көстөр этэ уже. Атаҕар үчүгэй. Тутумар үчүгэй. Ол сөйтүр талааннаах барытын ыллыыр да, хайыыр да, үҥкүүлүүр даҕаны сөхтөрөр этэ диэхэ. Онно билистахпыт Сен көрсө. Онно бу туох иидин борсуйтунан дьарыктыт хайдах буолар иккиэн тэҥэ дьарыктааччыгыта. Оттон баҕарар баҕарар оттон билигин бээтин көрүҥэр сылдьар бээтин тугарбах ону бэттэх Кэлэрэ үчүгэй булла. Манна наар дьарыктанара. Дьарыктанан баҕарар, хоруйааччы. Тибик киһи диэччи, ыйытааччы. Дыгыныгар бэлэмнээн кэлбэтэ буолаах. То билиин да кэлэр ини диэммин. Атын ынньаны таарыйа, атын көрүҥүн уларта таарыйа. Кэлэн үллээн хөп булла. Шокка параҕа да туруо чэпчигитик. Лапа да хайы. Аны Алексей бокса көрүҥҥэ хайдах диэн бокса тренербитинэн. Оттон Кэпсииринэн үчүгэй буолтарык тиийсибит оҕо диэн. Республика чемпионабын диир. Республика чемпиона дьэ оҕолорго. Конечно, хим биир бар, базовая бар, охсуһара тула характера бар. Ну, дьарыктанаҕа, ну, дьарыктанар түгэнигэр, конечно, үчүгэй. Маннык данайдаах киһи талааннаах киһи барда үчүгэй диэххэ. Олустаҕына кисээн киси. Республика да иһигэр. А то вообще умума түөн хөбүлүүр баһылаахты. Умума түн хайырды, интэриэһиргирди. Умумаҕа басар курдук киниха. А так илиитин туруорар, стойкатын туруорар. Конечно, боксер баҕар олон жоқ, это умума өтүтүгэр, удар көтүтүгэр. Бу блогын сибээстээн биһиги компания Айрон розыгрыш тэрийэр. Бу видео анныгар комментарийдарга кэлэр выпуска ханнык герой көрүөхтүн баҕараргытын суруйан хаалларын биһиги кыайыылааҕы рандомайзер нөҥүө случайно чыһыла ньыматынан таламмыт инстаграмтыр билирэхпит. Розыгрыш условиятын аллара описанияҕа билсин. Фу, Алексеевна бу сүүрүүлээх көтүүлээх киэҥ программалаах күнтэн төһө элбэх впечатление ыллым. Онто Ари маннык наһаа маннык буолуо янаабатаҕым диир. Да, олох шөй күн насыщенный күн онтон мен туох күннэрим маннык буоллахтара еме насыщенный оҕус. Бу оруобуна ханньынан дьэ бүттүм дьэ. Дьэ онтон блин аажы киирэ дьарыкпын аҕалым. Тык кыратык разминочный оҕустук. Оннотон ари старт турдук буолла бэлэмнэнии буолла. Онтон еще бар туох бар онтон үксүн диэхайы үксүн туох бар бүлүү дьарыкпын бартын оҥордуум бүгүн бу биир күҥҥэ. Онтон өссө да элбэх подигина. Онтон самое главное онтон туох буолла адреналин. Адреналин ыллыбыт. Ари зарядтанныбыт. Кыратык дьарык туругун биллибит, бэйэм турукпун билли, билим кэмҥэ хайдахпын. Төчү туох да еппин. Онтон доҕоттору мин кэлэн бардылар дии бардык. Той, пиаҕа күн аайы по почти. Онтон туох диэхпин Еще бай мусайна маннык хадера эдэр эдэр хана хыджар сүүрэн көтөн барытын спидда то үчүгэй билээтим Так, онно чаата бүгүн күн түмүктүөххэйин Беребитер Алексей Уваровский ыалдьытаан барда. Онно то бу көрбүт бу блог була була дьэ. Блог программа. Блог бу блогу көрбүт дьоҥҥо махтал. Онтон баҕарыам этэ чөл олоҕу, күүстээх доруобуйаны, үлэлээх, ситиһиилээх буолуун. Онтон дьолу, тапталы, соргуну, онтон доҕоттордоох буолун. Эрэллээх буолун, кыайыылаах-хотуулаах буолун. Аҕарда. Эй, махтал. Экипировка от Iron – это демонстрация силы и спортивного потенциала атлетов на соревнованиях. Мы воплощаем в жизнь самые оригинальные идеи для того, чтобы изделие подчеркивало вашу индивидуальность. Одежда марки Iron протестирована профессиональными спортсменами и является выбором чемпионов. Побеждайте вместе с нами!